bensin. Tidur itu. Hati-hati ibu-ibu yang punya motor Beat atau Matic atau Mio. Ini kejadian di dashboardnya, dashboard bawah. Ini kejadian di sekolah kami. Ayo pokok taniko, mau. Jangan pegang aja palanya di Aji. Kalau Nyari palanya. Kalau dipaksa patah nanti di. Biar keluar aja dulu. Nah, biar keluar dulu. Ayo keluar. Mana? Ada garam, tak garam. Garam tuh ada jambu, cocok garam. Mati ya Pak, mati dia kayak gitu. Pegang aja Pak, pegang. Buka dulu ini. Mana? Obeng mana obeng tadi obeng. Obeng. Sini. Ya dibongkar dulu yang ini. Dua ini Berapa, bongkar Ji? sih. Cuma ini Dua Ji. Kita tarik aja. Jangan pakai Satu ini. lagi Ji. patah anting-antingnya di. Nah, ya terus. Enggak apa-apa. Buat nyabutin. Siapin ini palanya, buat palanya. Siapin. Ekornya ini mah enggak apa-apa. Ini ada tarik. Wah. Mana tadi palanya? Pegang tolong. Baji, kita takut Baji. Gigi saya mah. Dah, masukin ke karungnya. Nah, memang punya dia kok. Peliharaan dia. Dan memang peliharaannya dia. Gak apa-apa ekor mah. Jangan karung ini karung. Iya karungnya pegang. Tarik karung satu lagi. Karung lagi. Masukin karung. Motornya kok gitu aja motor.